Tsho ib yam cov tsho duaj. Tsho ib yam sib lub no. Puas yog? Tes thiab. Neb thaum no kuaj qaub dab tsi no? Niam hu dab nej xav. Neb cov tawm hu dab tu siab los no tsis thiaj neb tham pem tsis hais lo lus li lawm. Hais txog me nyuam thiaj tsis luag yom. Nej twb tau tsaug tuaj los. Sib khawv mas txhais lu lug li es toom tus. Tus, koj los dab qhov twg nyav na? Yuav muab hluas nraug noj miv npaub. Dab pog koj yog ne Maiv Xwm tus ntxeev. Nej mus ua tsi? Peb mam. Ab tsi koj mas. Ab tsi. Ab tsi. Peb, ob peb leeg. Xoo Nkauj Tis yus thib tsis loj nkauj, yus thib loj, yus thib ob npaim ne. Koj tsis paub ua. Loj li ntawd yom. Los hauv na. Mas tuaj mam ib liam mam ntaus koj. Tuaj mam ib liam mam ntaus koj. Peb tsis noj kom tej them tus ua ke nkaus nkaus mas. Koj peb tej them tus peb mus tseem pem tab sis nyob txawj ntev. Ua phov thoob, dej tag. Ntaus ntxuav pem ntsis lawv los dab. Ces kav tsij mus tsis noj. Cas twb muab yuav kua txob ha. Lawv mus yog ces koj npe koj tsis hmoov tom hais. Muaj tau, muaj tau. Tus xav mus tos, tus xav mus los yog tus muaj yom. Ua kiag tus koj niam ntawm no. Li koj tus xyoo koj tus nrog tseem tsis yog dab ha. Koj kab los koj tseem rau peb, koj ntsej muag dav ntshe koj ntshe zoo li cas. Tsis xav noj xwb. Thav noj xoom, seej ib nplais txiv lwm. Lawv niam yuav tau tau koj li os. Los, koj mus koj muab los ntawd. Pog Looj tsis tuaj qab. Noj xoo muab paj no. Cov pem neeg tshaj tsis yuav leej twg li hab. Peb muab qhov muag coj los pom es peb cia. Tsis tuaj nrog lawv noj, lawv noj qab kawg. Kawg noj qaub. Tag noj ib nplais txiv qaub twb noj tsis tau.